Abese ngaphakathi etempeleni sokuhlala endlini sokubanzima. Sizani ngaphakathi. Sihlanga habi. Sizocela indlela Baba Masango. Ubanzima uTata Masango. Ukuthi uBaba Masango uyasibusela amandla. uTata Masango uyafatamela. Nani ngaphakathi. Sihlanga habi. Nani bantwana Baba Masango. Nani uTata Masango. Nani ngaphakathi. Incwadi engcwele, incwadi yamaHubo chapter 23. Incwadi kaDavide yamaHubo chapter 23. Yona incwadi leyo Baba Masango ayinezulwini ngathi umphawu. Ayikho inkonzo enhliziyweni yami eyinkulu njengaleyo mphawu. Ngoba ngangiyongena emgidini ngaphethe lutho futhi ngilambile. Nganginethemba lokuthi uma ekhulumile umuntu kaNkulunkulu nami ngiyothatha lawo. Bese ngiyofika ekhaya bese ngihlala phansi sengiyetshisa. Bese ngiyabona ukuthi hayi kanti mina ilanga lisazokhanya. Yebo njengamanje nakubuke kumnyama kakhulu kanti hayi lisazokhanya. Ayikho-ke into engangijabulela njengaleyo. Ngivumeleni nginifundele incwadi. Bese siyavuka hayi baba wethu Baba Masango. Ihubo likaDavide. uJehova umalusi wami angiyaboswela. Uyangilalisa ngasemadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini ofumula. Uyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga. Ngenxa yegama lakho. Noma ngihambe esigodini sethusi lomusa. Angesaba ukuba ngokuba wena nawe. Intonga yakho lodondolo lwakho ziyangithuthukisa. Ulungisa itafula phambi kwami ebusuku bayithazana. Ngoba ithanda lami ngamafutha. Impela ubuhle nomusa bengilandela. Ngisho yonke ukuphila kwami ngiyawuhlala endlini kaJehova. Usekube phakathi. Oh Baba wethu Baba. Size bangena abantu. Kunalamazwi engifuna uwashiye endlebeni zami. Kunalabantu engifisa ubasiza. Kunalabantu engifisa namhlanje bakhulume. Ngenani ngaphakathi. Amahubo kaDavide. Uthi uJehova umalusi wami ngiyaboswela. Uyangilalisa yonke indawo nasemadlelweni aluhlaza. Uthi anetafula uyalungisa itafula phambi kwetafula. Ngithi uma ngikhuluma ngalawo mazwi. Ngithi uthi uDavide uthenga itafula. Bese ngithi-ke kulo muntu lona elokhu axake kanjalo. Noma lo muntu lonjalo into zakhe ayibona ngathi azihamba. Noma lo muntu obona ngathi akukhanyi khona. Noma lo muntu kunalabantu abalokhu bebuzana ngawe bathi namhlanje
kusenjena na Ngokungamuntu bawutsisana kayena unikajena. abanye bazobathi namhlanje okawuthola umsebenzi Baba manje kajena sothe umsebenzi. amazwi ami engukunika wona Tata ufona. ngithi othi mbona yebo usenjalo kodwa itafula lami lisadekwa elami itafula lisadekwa bayeka abantu bahlale bahle bayeka abantu banethezeke bajabule kodwa ngelapha itafula lisadekwa bayeka abantu bahle kahle kodwa ngelapha itafula lisadekwa ngithi uma uphuma namhlanje nomkhithi ungabebuza abantu behlekisa ngawe benamhlanje usahlupheka wathi yebo kodwa itafula lami lisadekwa ukuthula wathi yebo usenjalo akutholi umsebenzi ngafaka ama-interview kodwa ngiphendulwa kodwa ngikwazi okunye itafula lami lisadekwa nami ngizodla kusasa nami ngizojabula kusasa ayikho imvula ekunetheni waphela ukuthula thula mabena bayeka abantu bakuhleka bayeka abantu bakuhleka yazi abantu emhlabeni abahleka ezulwini ziyahleka intoza lapha emhlabeni bayahleka lapha phezulu ziyahleka ukuthi simningani musubala iminyaka bathi bahlabelela kahle iminyaka ibalwa ungayibali iminyaka linda uthandaza linda uthandaza bese uthemba ubaba masana uthemba umeana uthemba ibhodlela lamanzi lengeke lutho unamasasa nami yodla kahle bayeke bahle kahle bayeke baholosele bayeke bahlekise ngawe bayeke bahlebe ngawe bayeke babukele phansi bayeke baze basho kodwa umntwana kumele benjena mina ngaze abazali bakhe baze babafa behlupheka naye kumele ehlupheke ngoba abantu bacabanga into eyodwa ukuthi uzozalwa abantu abahluphekayo nalozihlupheka othi itafula lami lisadekwa ukuthula abantu ngishela lawo mazwi ukuthi uma bekubuza othi yebo usenjalo kodwa itafula lami lisadekwa nami ngizojabula kusasa nami ngizosulwa inyembezi nami ngizothokoza nami ngizojabula njengabantu bonke njengamanje sesikhathi senyembezi samukela isikhathi senyembezi ungaphikisani nesimo sankulunkulu ungaphikisani naso ngithi makhuluma nabantu ngithi empilweni olindisa umhlanga bayakwazi umhlanga bobaba basemakhaya umhlanga uma ungenise ikhukhula uyalala lidlule ikhukhula mpilo leyo mpilo leyo baphikisani nempilo ungaphikisani nempilo ungaphikisani nempilo isimo sonke samukela shakwakho samukela uzovuka ukuthula osho njalo beselela ngaphansi isitha sesiphezu kwakhe alele ngomhlane isitha sesiphezu kwakhe wakhuluma lawo amazwi wathi ungathokozi sitha sami ungaphezu kwami abazovuka ukuthi ungaphansi akazange phela ukuthi ungaphansi akazange phela inhlupho njalo ungenalutho umntwana womuntu abanye bagidza kamnandi lana bagidza kamnandi ungayibona ngokonke kanti abanelutho ukuthula sokuthandaza bakosibone ozinumalani ngaphandle abatshela ukuthi itafula themba uthembile ungathokozi sasami
ubudoda uNkulunkulu awunike second chance uqhubeka sayekelele uqhubeka biyekelele unika ithuba lesibili bayeke bahleke bayeke bahlekise ngawe bayeke babukise ngawe bahlekise ngekini uthula abantwana yazi noma abangani bakho bebuza bethi ngaphi usabe ukhomba kini ukhombele emakhamane ngokuzwa kini uyingehlekile kodwa kusasa awuzothokoza sothandaza uthola malaba abanoma awuzopele ngaphandle usilindile ingilosi awuzosindile ingilosi awezamanzi izole usala wamanzi akuyena umuntu ngiyojapa uma nawe singekho esakho lapho esakho isibakwami angiyojapa uma singekho esakho lapho ngaphandle ngoba ngiyayibona inhlupho yakho ngiyabona usizi lwakho uma singekho awuyothumana thula amapasane thula babena wethu baba masango uma wisibahaba uma wisibaswa kakhulu amandla uma kuvulwa kodwa amanzi kodwa noma thula babasane thula babanani kodwa amanzi uwabeka lapha uwasebenzisa ekhaya azathi uwabeke isikwenzi isikhombisa uwabeke ekhaya uwabeke esemendeni uthula amandla uthi ayendele ichimo lami mele lokuvula wakade lokuvula yazi laphakathi khona ingosi enobeza ngivulela awuyothumala mntwana wababa uma lapha singekho esami awuyothumala thula babasane bese ufikile ukhiya bese ufikile thula babasane inkinga sinayo kunalezinto sinaziboni ngeke sayibona sonke ngeke sayibona sonke kunalezinto lezi abanye bebazenzi abanye benzise bayenzise uyabona uma uxakekile ufanele bakweyinike ufanele ubeyiningi lezi bakuvula lapha lezi umkhithwa lapha lezi bakuvula umkhithi lezi bakuvala umkhithi uzibhale uthi bakuvula lana bakuvala umkhithi na ukababazane sothandaza awusibone esiphumeni ngaphandle yazi ingilosi zisikinde ngaphandle ingilosi zamandla sithemba